Salut à tous, c'est Cardan. On se retrouve pour ce nouvel épisode du let's play de Lost Judgment. Et on était en direction du cabinet d'avocat. On avait fait un petit arrêt au stand pour se balader un petit peu sur la salle d'arcade. Mais là, on reprend directement le scénario. Alors, c'est par là-bas. On va essayer d'esquiver le combat, mais c'est pas gagné. Comment c'est ici? C'est bon, on l'a esquivé. Bonjour tout le monde. 沙織さん、八神さんたちがいらっしゃいました。Bah, elle a des お yeux. 待たせ。こっちの準備は整ったよ。そっちはどう、沙織さん。ええ、お待ちしてました。江原との接見に向かいます。まずはとにかく彼がどこまで三越場殺害に関係しているか、それを探る必要があります。でもよ、今までの状況からすると江原が協力的に話すとは思えんな。ええ、ですから今日こちらから八神さんたちが出向くことは江原に知らせてません。不意をついた方がいいと思って。わかった。それでいいよ。では八神さん、行きましょう。 Ouais, tu le surprends, mais bon, tu peux le braquer aussi. 俺は一旦事務所に戻るぜ。 Comment dire, il aurait le sentiment d'être piégé. お前も帰ってこいや。年末くらいうちの事務所も片付けねえとな。まずは飲みかけのボトルを開けるとこから。 Oh là là, Kaito. Arrêtez de boire, hein, Kaito. 行きますか? Oui. Ah, tu me suis, c'est ça? C'est étrange qu'on ne soit pas téléporté directement, par contre. Ouais, c'est super étrange, ça. On va prendre un taxi. Hein. Où est-ce qu'il y en a un? Il y en a un là-bas. Ah, Saori, tu suis? Elle court pas vite, hein, Saori. En même temps, vu la jupe qu'elle porte, c'est pas pratique de courir vite avec. Ah, 410 yens, enfin un tarif acceptable. Centre de détention de Tokyo. Un peu étrange qu'il nous ait pas directement téléporté. Parce que là, ça servait un petit peu à rien, ce petit bout de chemin. Allez, c'est parti. もう判決は出たんだ。弁護士さんのお仕事は終わったんでしょうね。私もそう思っていました。でも偉人帳で見つかった死体が江原さんの予言通りだったものですから。予言なんて大げさな。星野先生はクビにでもされましたか？八神と言います。以前は源田法律事務所にいました。今は星稜高校でミスケンの外部指導員っていうのをやってます。星稜高校？4年前に敏郎君が通ってたあの学校です。横浜の。たまたま別件で向こうにいたんですが、急遽こちらの白崎先生から応援を頼まれました。なるほど。それで今日いらしたご用は？おとぼけはなしでお願いします。先日三越場ヒロの遺体が偉人帳で見つかりました。問題はどうしてあなたがそれをご存知だったのか。さあ、夢に見たんですよ。そうであったらいいなと思ったことを口にしただけです。どうしてそういう夢を見たんでしょうね。説明する必要がありますか？三越場が敏郎君の敵だからですか？そうだよ。第三者委員会の調査でもその後の裁判でもいじめの事実は確認されなかったですよね。息子は三越場に金をせびられ、それを拒むと陰湿な嫌がらせを受けていた。成績優秀な三越場の先導でクラスの誰も手を差し伸べず、敏郎は暴力や屈辱を免れるために家の金を持ち出していた。江原さんがそう確信しているのはなぜですか？その根拠は？そんなものがあれば学校との裁判に負けちゃいない。ところで私の罪状はただの痴漢だ。全部認める。
満員電車で魔が差して OL の尻を触った。控訴してあがくつもりもない。だからあんたら弁護人はもう用済みということだ。江原さん、待ってください。そんな義理はないな。八神さん。三越柴弘の死に際はとてもむごたらしいものでした。恐怖と苦痛の中で殺され、遺体は腐るまで放置されていました。大変結構だ。On n'a rien appris. Hein. Mon instinct me dit qu'Ehara est coupable. Il est impliqué dans le meurtre de Mikoshiba, ça ne fait aucun doute. Ouais, bah ça... Merci. Merci le grand détective. Je dois retenir son attention et le convaincre de rester. Il faut qu'il sache que j'ai plus d'infos que la police. Bah c'est ça, hein, je pense. Mais bon. これ見てもらえます？三越柴だな。いい表情してる。しかしあんたはどこからこんな写真を？星稜高校の沢先生にもらったんです。正確に言うと沢先生が不審な女に手渡されたものでした。その女は三越柴の件に関わるなと言ってきたそうです。沢先生のことはご存知ですか？彼女は4年前敏郎君が亡くなった時にも星稜高校で教えてたんです。ああ、裁判で証言しているのを見たよ。敏郎へのいじめはなかったと。確かにそう言ってました。いじめを隠蔽した教師たち、学校、弁護士、Bah je le comprends, hein, moi. 彼らのことも殺してやりたいほど憎いと思った。 Après pas tuer tout le monde non plus, mais... でもやはり一番悪いのは三越柴だ。制裁を加えられるべき筆頭だ。そんな人間がのうのうと教育実習など受けていられるんだから、つくづく間が抜けている。結局法なんてものは機能していない。そんなもんに人を裁く資格もない。やっぱりあなたが三越柴殺しを主導したんですね。実行犯は複数人だった。三越柴を殺したあいつらは誰なんです？あんたはどうやって連中を動かした？違う。全然違うよ。Bon, on n'est pas très avancé. Hein. Si ce n'est qu'il a dit que c'était pas lui, ce qui est possible en vrai. Hein. Ça peut être une autre personne du cercle qui voulait aussi sa mort. 石鹸の印象として江原はやはり黒ですね。ただ三越柴殺害の実行犯たちとどうつながっているかがつかめないと何も追求できません。ああ、何を聞かれても余裕って感じだったな。江原とこの連中がどうつながってるのか。くっそ、こいつらが偉人町にいたのは間違いないんだ。俺のすぐそばにいた。なんとかうまく連中を見つけられりゃな。ではまた偉人町に戻るんですか？いや、とりあえず今夜はカムロ町の事務所に戻るよ。海藤さんもいるし。わかりました。また何かあったら連絡します。 Ok. Bah, je vous avouerai que ça m'inquiète un petit peu quand même, parce que à chaque fois que quelqu'un se retrouve seul quelque part, il se fait tabasser. Je me dis Kaito tout seul, peut-être qu'il a rencontré quelques villes gredins, on va dire. Non, le club Sega, je sais que tu m'intéresses, je sais que tu m'appiles. On va être sérieux. Alors, normalement, c'est ici. Hop. Pardon, c'était de l'autre côté. C'est bon. Oh, il y a du monde hein, sur les roues. Bon, au moins, c'est pas une embuscade parce que c'est déjà arrivé qu'on revienne ici et qu'il y ait plein de gens qui nous attendent pour nous tabasser. Et là, bizarrement, il n'y a plus de passants, il n'y a plus rien. C'est calme. Et puis, bim. Allez.
Ah bah. Ça a l'air calme. 海藤さん戻ったよ。海藤さん？お前スクモからのメール見たか？え？いやついさっきだ。とにかくこれ見てみろよ。何さ？どういうこと？殺人動画だ。三越島が殺された時の動画がネットに出回り出したって知らせがあった。お願いします。もう許してください。これ以上はもう敏郎君のことはこの先一生謝りません。償いません。大したことしてないんですよ。自殺するなんて思わなかったんです。おいマジかよ。Oh. Oh. Ehara. Alors c'est peut-être un deepfake. Mais c'est sûr que c'est assez fou comme vidéo là. Eharaにはアリバイがあったんだよな。だから自分の手で三越島を殺すことはできないはずだった。だとするとこれはなんだ？理屈で考えりゃ痴漢のアリバイと今流れた映像のどちらかが偽物ってことだ。だが俺の感触じゃまずこの映像は本物だよ。もう一度江原と話をしないと。くそ、一体何をやったんだあいつは。Ça n'a pas spécialement de sens qu'il fasse cette vidéo-là dans ce sens-là, quoi, pour se montrer et tout. C'est un peu étrange. Après, il y a pas mal de possibilités, mais alors, bon, la première, la plus évidente, je pense, et je sais pas si c'était déjà démocratisé à l'époque du jeu, parce qu'il est plus tout jeune non plus, ce serait un deepfake, une vidéo trafiquée, sans doute de ses complices qui ont organisé le meurtre pour le faire tomber lui, peut-être. La deuxième possibilité, c'est que lui ne soit pas à l'initiative de tout ça, malgré toute la rancœur qu'il a, et que on essaie de lui faire porter le chapeau, mais si c'était le cas, pourquoi s'il se serait fait prendre volontairement dans le train pour être en procès? Ça serait trop étrange. Donc je pense qu'il est impliqué. La troisième possibilité, c'est que, comme Kaito l'a dit, soit l'alibi n'est pas bon, soit il n'est pas sur la vidéo. Autre possibilité, c'est qu'en fait les deux soient bons, mais qu'en fait l'estimation de la date du meurtre soit fausse. Je sais pas comment ils auraient pu procéder à ça, mais voilà. Du coup, il aurait pu le faire malgré tout avant. Enfin, vous voyez un peu l'idée. Allez, on passe au chapitre 5 du coup. Double incrimination. Bim. « 現職警察官による痴漢と教育実習生殺害。八神は同じ日に起きた2つの事件を同時進行で追っていく。だがそのキーマンである江原明宏と対峙した直後、何者かによってある動画がネット上に公開された。そこでは罪を免れた者の首を鋭い復讐の刃が切り裂いていた。Chapitre 5. Double incrimination. C'est vrai que c'est mystérieux, hein, ces histoires-là. Et du coup, pourquoi est-ce qu'on voudrait à tout prix qu'on nous empêche d'enquêter? Ça n'a pas trop de sens.
ネットじゃだいぶ騒がれ出してるな、あの殺人動画。テレビではまだみたいだけど。ええ、憶測とデマ、全く当てにならない情報が錯綜してます。ハレンチ警官が実は息子の復讐を果たしてたと、そういう可能性が出てきたんですからな。するとかつて江原を叩いてた人を叩く人にまだ何が本当か見えてないと自重する人、ネット民の反応も様々です。あの殺人動画は本物かな。ほら今時は CG とかで何でもできちゃうだろう。いわゆるディープフェイクですね。確かに AI の進歩などで非常にリアルな捏造動画が作れます。例えば有名なところですと、アメリカ大統領に嘘の過激発言をさせている映像とか、他にも本物にしか見えないようなものがいろいろとありましたな。そういう映像が嘘かどうかってちゃんとわかるもんなの？動画データに加工の痕跡が見つかれば、それを加工映像ということができます。ちなみに僕の方で江原の殺人動画を解析したところ、そういった痕跡はありませんでした。あれは十中八九本物でしょう。やっぱり？しかしそれでも絶対に加工されてないとは誰にも言い切れません。法的にもあの動画だけで江原の殺人が証明されたとはいかないでしょう。なるほどな。例の動画がネットに上げられたのはいつ、どこで？アップされたのは昨夜ですが、出どころははっきりしません。海外のサーバーを何箇所も経由されてるようで、ネットの地味猛量が覆い隠してるんです。そっか。ただあの動画が本物でも偽物でも、ネットに流したのは実際に三越場を殺した実行犯たちだろうな。なぜです？だってさ、三越場殺害の状況を全部知ってなきゃあんな映像捏造もできないだろう。三越場が殺された時のポーズも床に落ちた血の感じも、俺が刑事から聞いた状況と全く食い違ってなかった。なるほど、確かにそうですね。あいつらに折られた指が痛みます。Pourquoi les tueurs auraient-ils pris la peine de diffuser la vidéo? Qu'est-ce qu'ils cherchaient à faire? Provoquer un scandale? Faire obstruction à l'enquête? Quoi qu'il en soit, il me reste encore du monde à interroger. Ah, faut qu'il veuille bien me voir, hein, par contre, le Erara. Ok, bon. On n'est toujours pas plus avancé, mais on a de plus en plus d'éléments de doute en fait. Plus ça avance, moins on est sûr. Et regardez, il y a le mannequin Neko aussi dans notre bureau. Oh, mais c'est pas vrai ça. Ouais, on va aller l'interroger. C'est bon. Ça doit pas donner grand chose par contre. Mais bon, ça me fait rigoler quand même. Bon, apparemment, faut aller voir Saori. Ah, Kaito qui s'est téléporté devant moi pour me bloquer. Sympa, hein. Sympa, Kaito. Ça fait plaisir. Hop, c'est par là. Tout le monde. J'ai pas le temps à perdre, moi je suis Yagami. Ah, on a des villes-gredins avec un ville-gredin un peu plus fort ici. Vous allez me donner de l'argent? J'ai besoin d'argent. Oh, calme-toi. Ça m'a rien donné. Mais dis donc, ils sont plus costauds que ceux d'avant, hein. De la résine. Et lui, c'est le plus fort. Okay. Non! Ah, j'ai raté mon esquive. C'est pas grave.
C'est pas très efficace un Kaito là. Il fait semblant, mais j'ai l'impression qu'il fait pas de dégâts là-bas. Ah bah ouais, en plus tu laisses filer. Bim. Ça t'apprendra. Ça me donnera un peu de PA. Mais pas d'argent par contre. Hein. Bande de radins. Il y a des lieux de rencontre un peu partout. Ah toi, tu rencontres le poteau. J'ai vraiment dû passer à côté d'un élément hein, par rapport au lieu de rencontre par contre, parce que il y en a vraiment partout et c'est bizarre que la map me les indique. Si je ne peux pas encore les voir, c'est que ça doit être déjà possible. Juste il y a un truc que j'ai pas du comprendre. On va essayer d'esquiver le combat pour gagner un peu de temps. Bon, on va les manger. Je dois être blessé un peu, je peux les manger. Au Smile Burger, le sourire est gratuit. Yeah. 550 yens. Des frites. Hop. Voilà. Un petit bonus sur les trésors. Ça dure tellement pas longtemps que de toute façon, c'est pas très important ces bonus là. Yagami qui casse tout sur le chemin comme toujours. Oh. Oh Mafuyu. 久しぶりだな、真冬ちゃん。もしかして八神くんたち今沙織と動いてる？ T'es bien curieuse. 昨べ流出した例の殺人動画の件で。Mafuyu Fuji, le procureur, elle est procureure à Tokyo. Mafuyu est un procureur du ministère public de Tokyo. C'est aussi la meilleure amie de Saori depuis la fac. Ouais, c'est aussi un petit peu ton plus ou moins love interest, mais pas vraiment, mais un petit peu, mais on le dit pas. Deux championnes de la justice qui s'affrontent au tribunal. Visiblement, elles ont leur fan club. そう、東京地検はその話で持ちきりだもん。特に上の人たちは大慌て。だって。わかるよ。検察は江原を痴漢として有罪判決を出させた。でももしあの動画の殺人が本物なら判決は間違ってた。痴漢は冤罪だったってことになるもんな。ただ検察としては実刑まで出てるのに、やっぱり間違ってたかもなんて言えないでしょ。一時期は何度もテレビで流れた事件だしね。法の番人としてのメンツに関わるわけ。確かに。だからとりあえずはその裁判の弁護人がどういう対応をするつもりなのか気になってるみたい。それで私に様子を見てこいだって。あくまでも沙織の友達として非公式にね。そういうことか。よう来たな。そろそろだと思ってた。真冬、あなたも下で一緒になったんだ。沙織たちをスパイしに来たの。でもそっちも検察の動きを知りたいんじゃない？あなたの目的はそんなことじゃないでしょ。八神さんに会えるいい口実ができたとか。もうまさか八神くんが絡んでるなんて今知ったんだから。じゃあそういうことにしといてあげる。なんか久々だな、このやりとり。はいはい。検察ももちろんこの動画のことは調査し始めてる。ただし結論はありきみたいね。検察は出どころ不明の動画なんかに取り合わないって。要は外向けに一応調べたポーズを取るだけってこと。じゃあ江原が三越場を殺したかも取り調べないのか。事情聴取もなし。だって10月7日に江原が痴漢してたってことは
裁判で証明されてる。だからこその有罪判決でしょ。だとしたら江原にその朝まで生存が確認されてる三越柴を殺すのは不可能。ああ。じゃあおかしいのは殺人動画の方だってことになるよね。おかしいってどういうことだよ。つまり検察はその動画自体を疑わしいと言いたいの。合成なのか CG なのか、とにかく誰かが捏造したまがいものに違いないって。へえ。それを主張してるのは江原の痴漢事件を担当した検察官。どんなやつ？高野という検事です。卑劣な痴漢に厳罰を与えるべきだと熱弁を振るっていました。江原が現役の警察官であるならなおのこと、彼は世間の声を後ろ盾に正義を執行すべきだと。勇ましかったですよ、あの検事。法廷では気分良さそうに江原を責め立ててました。要するに高野検事にとって江原が痴漢をした事実に疑いはない。だからその事実と食い違う殺人動画はまがいものでしかありえないってわけだ。ええ、公正に審理された結論はネットの動画なんかで揺るがないって。まあ確かに出たばっかの判決がコロッと変わっちまんじゃ司法への信頼は地に落ちる。地検も判決を出した裁判所もその高野君の言い分に乗りたいだろうな。けどそれは臭いものに蓋してるだけです。そう。しかもその動画をまがいものとするって検察の方針のせいで警察まで動きづらくなってるの。警視庁も神奈川県警もね。どういうこと？彼らは殺人動画が絶対に本物と断言できないうちはもう江原にタッチしないんですって。今三越柴殺しについて江原を取り調べたりしたら捜査機関まで痴漢の有罪を疑ってるってことになっちゃうから。いやでも本物と断言できないうちはって。ええ、ネットの映像が 100% 加工されてないなんて証明のしようがないです。それで江原にタッチしないってことは、つまり江原はまんまと殺しの容疑者リストから外れたってことじゃないですか。うん。捜査員たちもみんな納得いってないみたいね。特に神奈川県警は今江原以外にも容疑者を探してるみたいだけど、現場は完全にやる気なくしてるって。Une vidéo de meurtre qui bloque une enquête au lieu d'en ouvrir une. C'est le monde à l'envers. C'est pas bête hein, comme idée, même si bon, pour nous ça paraîtrait énorme quoi. On se dirait bah il y a une preuve, on va l'enquêter et tout ça, on va étudier, mais c'est vrai que pour le Japon c'est pas forcément si évident que ça. L'image est tellement importante que là, bah ça fout vraiment le bordel. この間まではどこが江原を取り調べるかで手柄の取り合いだったんだけどな。殺人動画のおかげで状況がひっくり返ったわけか。仕方ねえのかもな。刑事たちは公僕だ。お上の出した有罪判決をおいそるとは疑えねえ。もしどうしても疑うってんなら立場上それなりの根拠がいる。検察や司法のメンツのために誰も事件を追及できない。これでもし江原が本当に三越柴を殺していたとしたら完全犯罪だ。法の敗北です。絶対に見過ごすわけにはいきません。ただこの事件を追うには法曹界をまとめて敵に回す覚悟がいりますね。なんだ大事件好きやがって。違いますよ。こんな事件を扱えるのはここにいる僕らくらいだって言いたかったんです。言うじゃねえか星野君。多分俺らは心のどこかでずっと江原をたかが痴漢と見てた。でもあいつは今のこの状況を計算づくで用意してた節がある。これ以上コケにされてたまるか。言いたいことは伝わったみたい。もう帰るね。私にも何かできることがあったら言って。今はとりあえず十分だ。おかげで助かったよ。ありがとう。うん。それじゃ。相変わらず可愛かったな真冬ちゃん。
Allez, c'est reparti. より戻さないのかタボ Tous les lourds du coin そう vont い faire うん leurs じゃ petites ないか phrases. ら俺らずっと言ってるけど C'est faux ce que tu dis. Yagami. Tu racontes des carabistouilles. 沙織さんまた江原に会いに行かない殺人動画が本物かどうか直であいつにぶつけてみたいええ、そうですね。私もそう思って。すみません。拘置所からです。今江原のいる。 Imaginez, il s'est pendu. もしもし。ええ、白崎です。ああ、いえなんだ、大丈夫です。拘置所から電話って。何ですかねわかりました。 Oh non, Waza, j'ai waza, la arigatou bonne gozaimasu. inspiration, je crois. 拘置所の職員さんでした。 Ah non, 江原から ça va. 私たちへの伝言を託されたそうです。伝言ってそれがもう弁護人との接見には応じないと。なんだって、来るだけ時間の無駄とも。どうやら江原は拘置所の中にいながら状況をすべて把握しているようですね。 Bon, ça aurait été encore pire dans ce que j'ai pressenti. Je pensais qu'il s'était donné la mort ou qu'on lui avait donné la mort. Vous savez comment ça marche. Du coup, on aurait été encore plus embêté parce que, ah bah mince, même la seule personne qui est en relation avec cette histoire, elle est plus là. Mais non, il veut juste plus nous parler. どういうことですか？多分だけど例の殺人動画を夕べネットに流すってことはあらかじめ決められてたんだ江原もそれを仲間たちから聞いていたってことならこれから俺たちが接見に向かおうとすることも予想できるええ、私もそう思います。それは現役の警察官ならではってことですかね。なんというやってくれるな。面白くなってきやがったなあタボ。ああけどさすがに出花をくじかれたな。そうですね。今真っ先に話を聞きたいのが江原なのにこうなるとどこに手をつけたらいいか。ん？おいおい、江原に会えなくたってやれることはあんだろう。何ですか例えば。それは今うちの沙織君が答えてくれる。なんだそりゃ。私がまず気になるのは三越柴を殺害したのが動画の通り江原本人だったかどうかです。これまで痴漢というアリバイがある江原に三越柴は殺せないはずでした。でも殺人動画はその前提を根底から覆す内容です。ああ、つまりそのアリバイか殺人動画かのどっちかが作り物ってことになる。L'agression sexuelle ou le meurtre? Lequel des deux est le moins plausible? Le moins plausible. Moi, je pense que c'est ça. Bon, en vrai, c'est compliqué. Mais ça, c'est plus compliqué à faire, c'est sûr. Et ça poserait un souci de temporalité, en fait. Mais bon, par contre, c'est possible que ça a été mis en scène. On va essayer ça. 俺は痴漢事件をもう一度疑ってみたいな。裁判で有罪判決が出た時、誰もこの痴漢騒ぎが殺しのアリバイになるなんて予想もしてなかった。そして江原に仲間がいることも審理の材料になかったはずだ。そこにアリバイ工作をされる余地があったかも。普通ただの痴漢に裏の意図があったり協力者がいたりなんてまず考えないし、証拠も殺人事件ほど念入りには調べない。でもあの痴漢事件の一部始終は防犯映像で撮られてました。物証だって十分揃ってます。ええ、ならその全てが本当に間違いなかった。 Alors, au niveau de la vidéo, il y a juste un passage de ce qu'on a vu par rapport au plan des caméras où, où en fait, on voit pas. Et je vois pas en quoi ce petit passage sur le trajet aurait un impact. Malgré tout, le fait qu'ils l'ont fait signaler dans une grande phase en plus, c'est que ça doit avoir une importance. Mais je vois pas trop comment, à part le fait qu'ils... Vous savez qu'ils interchangent les personnages en plein milieu, mais bon. Ah, c'est peut-être ça. Ça sera un faux Ehara qui aurait fait tout le trajet. Et en fait, ils auraient inversé leur position dans ce passage-là. Mais bon, je pense que le public l'aurait vu, surtout qu'il se faisait pourchasser. Ce serait un peu étrange. だから一つ一つ確かめないと。じゃあ
どうします？また現場の駅へ行ってみますか？実際に事件があった時間帯に行ったらまた何か違う発見があるかもしれません。いや、あの現場で見られるものは全部見たと思うけど、沙織さんが言うように証拠を見直すのは今ここでできるよな。何か気になる証拠はありますか、八神さん。もし江原のアリバイが偽装されたものなら、証拠のどこかに細工の跡があるかもしれません。Nous devrions réétudier l'affaire sur quelle preuve la Libidéara reposait-il. Alors, bah, c'est un peu tout ça en vrai. Hein. Enfin, c'est un peu ces deux-là. Déjà la vidéo de sécurité de la gare de Shinjuku. この証拠がちょっと引っかかるんだけど。新宿駅の防犯映像ですね。江原が通行人に取り押さえられてます。画面の中で停車中の電車は9時12分新宿着でした。江原は取り押さえられた後どうなった？駆けつけた鉄道警察が江原を捕まえてすぐに手の微物検査をしてます。警察官は適切な対処を取っていたかと。結果、江原の手から被害者の下着の繊維が採取されてます。なるほど。痴漢の物証としては特に問題ないように思います。そうみたいだな。Nous devons réétudier l'affaire. Donc c'était pas ça. Alors on va regarder ce qu'il y a d'autre. Hein. Rapport d'analyse de fibres. Carte de transport des haras. Celle-ci enregistre automatiquement l'heure d'accès au quai. Il a passé le portique de la gare à 7h43. Soit plus d'une heure avant l'incident. Ok. Ah, il y a plusieurs vidéos de sécurité. Ok. Vidéo des caméras de sécurité donnant sur le quai à 7h45. Donc c'est quand il monte dans le train, ça. Ah oui, quand il attend sur le côté, là derrière, on le voit. Ça, c'est dans le train. C'est ça, mais bon, ça, c'est pas falsifié. Hein. Je vais dire ça juste pour le petit bout de terrain qui n'a pas de caméra, mais bon. Vous voyez, c'est là où on voit des pointillés sur la gauche. この証拠がちょっと引っかかるんだ On け va ど。 tous les faire. 新宿駅のホームですか？その俯瞰図。痴漢事件はほとんどが防犯カメラで映ってるけど、この点線になっている矢印のとこは映像で残ってないはずなんだ。少しだけどカメラの死角があったってこと。星野君と現場で確かめた。なるほど。ここに死角があったとしてどうなります？まず思い浮かぶのは江原にそっくりな替え玉を用意してのすり替わりかな。本物の江原は7時半に偉人町で三越柴を殺して新宿駅に向かう。そして9時過ぎに痴漢をした替え玉と入れ替わって取り押さえられた。それはつまり新宿駅のホームには江原が2人いたということですか？そうで、痴漢をしてた江原のそっくりさんの方は人混みに紛れて消えたんだ。いえ、そうなると本物の江原は被害者女性に痴漢をしていないということになりますよね。うん。でも実際には警察が江原の手から被害者の下着と完全に一致する繊維を検出しています。微物検査か。ええ。なので江原が被害者を触ってた事実はどうやっても動きません。被害者は膝まであるスカートの裾から手を入れられていたんです。それも電車が池袋を出てすぐに。新宿駅までの6分間ずっと恐怖を感じていたそうです。被害者はどんな感じの人だった？会社員なんですけど6歳になる男の子がいます。夫は工業デザイナーで共働き。名前は間宮結衣さんと言います。年齢は30歳。子持ちの OL さん。間宮さんに事件当時の状況を聞けば映像に残っていない部分の情報を補えると思います。それに江原がアリバイ工作をしてたかもしれないと明かせば彼女にも何か新しい気づきがあるかもしれません。ということは江原以外に当たれる人を見つけたかな？そうですね。わかりました。少し時間をください。 Moi je partais plus sur une 間宮 logique さ que んの ce 住 soit 所 un とプロフィール complice. がどこかにまとまってたはずです。 Mais bon, ただ peut-être qu'effectivement il y a eu 相 un 手は痴漢 échange. 事件の被害者です。加害者を弁護してた私たちを歓迎してはくれません。 Ah bah ça va. うちはカムロ町の探偵だぜ。
歓迎されねえのには慣れてる。なあ。ああ。そうだ、海藤さん。少し時間ありそうだし、飯でも食いっとこうか。そうだな。言われてみりゃ腹が減ってきた。C'est bizarre ça. Mais bon, ok, on va essayer d'interroger cette dame. Moi j'étais, comme je le disais, j'étais parti sur l'idée que c'était peut-être une complice. Du coup c'est assez facile d'avoir déjà les fibres qu'il faut sur la main des haras, enfin vous comprenez la logique. Ah, on a encore surveillé. なんだあいつら。俺らのことが気になってるみてえだ。Faut aller les voir, faut あ leur の dire チン bonjour. ピラたち RK か。背中からブスリと来る気かもな。Elles sont pas discrets en tout cas. Hein. 海藤さん、あっちにもいる。向こうにもだ、ターボ。昨日のやつだ。やっぱ根に持たれちゃったのかな。で、仲間集めて待ち構えてたわけだ。俺らを。だとしても、あんまり源田事務所の近くで騒がせたくないな。あっちから行こうか。おう。Ok. Bon, ça va pas changer grand chose, hein. Tu seras pas 10 km plus loin. Ah, c'est juste pour me diriger en fait. Ça va toi? On va fumer. Logiquement ça monte notre jauge X, donc c'est pas très intéressant. Si ça peut être utile. Mais je pensais qu'on allait discuter un petit peu avec le type en face, mais non. Parce qu'il me semble que dans le premier ça permettait d'avoir des petites discussions quand même. Et là bah non, il est tout seul. Allez, allez, allez. C'est long. Oh, c'est super long. Ah, ça y est. Oh, c'était long, hein. Du coup, là-bas, ils vont nous dire qu'il y a quelqu'un. Là, on doit passer ici, pas le choix. Et dire qu'on voulait juste aller manger un morceau, nous. Allez. Yo, やっぱりついてきてるぞ、あいつら。でもすぐにかかってくるわけでもない。どういうつもりだろうね。ああ、煮え切らねえ真似しやがる。おい、用があんなら来いや。なんだよ、遠くから煽ってくるだけか。いや、違うね。Oh là. Tout ça pour faire ça? お前らも RK か。この野郎、いきなり頭にフルスイングかよ。イかれてんじゃねえのか。うっせえ。Ok, bon. On m'attendait à un truc un peu plus intéressant, on va dire. Et là, si c'est juste pour nous taper dessus, ça valait pas spécialement le coup. Je vais faire tout le cinéma. Ah mince. Allez, lève-toi Yagami, là, on n'a pas que ça à faire. Oh, on casse tout, c'est terrible ça. Ok, un de moins. On va finir dans l'hôtel, hein, ce train-là. Là, tu t'en vas. Crois quoi, toi? Pas sympa, ça. Allez, Takano. Home run. C'est bon? Vous allez bouger, vous, là-bas, au bout?いっちゃ上がりだ。なんだありゃ。Ah, il y en a encore des de l'autre côté. Bah, ils s'en vont.
全にロックオンされてんな。いつの間にこんな街中 RK だらけかよ。ダボ、とりあえずここはずらかろうぜ。すぐにサツも来る。こっちは急に襲われた被害者なんだけどね。Très bizarre tout ça quand même. Et partout où ils vont, il y en a plein. 敵は人海戦術で来てるわけか。うっとうしい。こんなの冗談じゃねえぞ。ああ、それにこんな風に付きまとわれてちゃ沙織さんたちと合流できないな。巻き込むわけにいかないし。そうだな。ならこっちから RK に出向くか。ん？俺は阿久津もリーダーの相馬も全く知らねえわけじゃねえ。RK のメンバーに手引かせるようなしつけりゃいい。そこらの雑魚いくら相手にしたってキリがねえんだからよ。こっちから出向くって海藤さんどっか当てあんの？奴らが馴染みにしてたクラブがあったはずだ。劇場前広場の裏手。最近は RK 以外の半グレも社交場にしてるらしい。まずはそこに行ってみようじゃねえか。Ouais, ça va pas faire avancer notre enquête, hein, tout ça. Ah, regardez-les, on va vraiment les combattre si on va par là. Bon, bah en tout cas, nous, on va arrêter là cet épisode. On a 45 minutes passées. Visiblement, le prochain épisode, ça va démarrer avec beaucoup de combats. J'ai bien l'impression. On verra bien. Mais c'est super bizarre, hein. Pourquoi est-ce qu'ils rôdent autour, mais juste en nous regardant, là? Il y en a qui nous ont attaqués, mais pas tout le monde. C'est très étrange. Je comprends pas la logique. Mais il y en a forcément une. En tout cas, moi, je vais vous laisser là pour cet épisode. J'espère qu'il vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à mettre un petit like sur la vidéo. Je vous laisse là et je vous dis à la prochaine. Bye!